Kha sajaknai, kha yokjaknai mangpili kasai phaikha. Thanai sal kisa swkang takhuk Bisu Kumar Debbarma GB sakha nogo langma chomani bwskangni 4 tarigo tereding panda khlaijaknai. Abono tongwi manliya kha gwnang, maya gwnang TTAADC haphang EM Runel Debbarma borokni nukhungo thangwi je nangmani chubawi kha, hai khe ba kwchangni boyar, hai khe ba sipsari rwkha, nukhungo kha tongthok rwkha. Abo haino koktwmao saimankha Gogon Chaudhary kami ADC village bai khopjak. Tamo kok saka khwnai naidi. DD report, Nokbar News. Bere nabalok siko. Bwrwi tamo bo? Bwrwi mangni chwla masa ta omo kora. Sagor ta bumung. Hingke ano mo to ang hai kwthang se kwthwi tongmani ang mo tangwi maya nang thangkha abo hai. Gormon phero kam khain thang tini. Machine hajira tang thang tini hai. Malai ta sar kono khai maya. Ya sabla. Ya sabla. Abo kaisa buthumani abo nwng thangni no bongni jibon. Bongni jibon sar. Ang ba tong bukhuti baksa. Ai upai kaisa bo ang nirbol. যে বিশ্বকুমার দেববর্মা কিভাবে মারা যায়? Biswakumar to sar iyo koyekdin dera mane iyo অসুস্থ হইয়া GB hospital আমি লইয়া গেছিল। লইয়া গেছি পরে saline taline দিছে কিছু, কিছু শরীরে জ্বালা যন্ত্রণা কইরা হে মানে মারা যায়। Saline taline উঠা হে মানে শরীরে জাল ফাল কইরা হে মারা গেছে আর কি। এমনি বিশ্বকুমার দেববর্মা তাইনে কি করেন? Biswakumar Debbarma কিতা করেন? মানে ইয়ো বেকার কিস্তি করে আর কি। কিস্তি করেন না। ওনার ছেলে মেয়ে কয়জন? ছেলে মেয়ে, মেয়ে দুজন, ছেলে একজন। সবাই পড়াশোনা করে? কিছু মানে পড়াশোনা কিছু করে, ইয়ো, এই স্কুল নাম। এই কেবে স্কুল নাম। মানে ক্লাস 5-এ পড়ে। ক্লাস 5-এ পড়ে, না? এর নাম হলো সাগর দেববর্মা। সাগর দেববর্মা। তাইনে ক্লাস 5-এ পড়ে, না? তারপরে টিটিএডিসি আমরা এই এলাকায় ইএম রুনেল দেববর্মা এসে কি আশ্বাস দিয়েছে? আমি তো স্যার, ইয়ে, এই আমার ছোট ভাই মারা গেছে পরে, হে তো এক ছেলে, এক ইয়ে, দুই মেয়ে, কেমনে পালামো? আমি ওই বড় ভাই দেখে, আমি তো হাত ভাঙে নিছে, আমি ওই তারা দেখশোনা করতে পারতো না। এই তো ওই স্যারে ইয়ে এনেছে, স্যারে নইলে একটু ইয়ে সাহায্য করে আর কি, মানে সাহায্য চায় আর কি। সাহায্যগুলি দিয়েছে? হ্যাঁ, দিছে, না? দিছে। তারপরে শিশুরার যেটা পড়াশোনার জন্য কি বলছে, কি আশ্বাস দিয়েছে? ও, এই মানে আরো কয়েকটা মাসের পরে মানে ব্যবসা কইরা খোঁজ নিও কয় আর কি। ওনার যে তিনজনের ব্যবস্থা নিব। তিনজন ব্যবস্থা করবো কইরা। আশ্বাস দিয়ে গেছে। দিয়ে গেছে। আপনার নাম কি? আমার নাম হলো অশোক কুমার দেববর্মা। আপনি কি ভাবতে পারেন, আপনি বাড়িতে এসে যেটা কথাবার্তা চলছে, তারপরে আপনারা আইএসএর হেল্প করছে? ভাবতে পারেননি আপনি বাড়িতে আসবো যে? ও, না, না, স্যার, এমনভাবে আমি ভাবতে পারি না। এই তো আমার ছোট ভাই মারা গেছে পরে আমি গ্রামের চেয়ারম্যান টেয়ারম্যান একটু লয়া, মানে স্যার আয়া, আমি কিছু সান্ত্বনা পাইছি আর কি। Bishu Kumar Debbarma, omo Bogon Chaudhary Village Council ni bising khopjak. Hingke oro koyekdin swkang GB o bo langma chokha. Hingke tini bini family bai phai malai phaikhe bini khoroktham chwrai tongo. Masa chwla tei mangni bwrwi. Hingke tei omono tabuk 13 din phainai, koi tarik omo? 4 tarik. Omo bagwino 13 din khaina bagwi chwng oro dol khai Tipra Motha team chairman bo tongo, senior bo tongo, bini dara okra bo tongo omo. Hingke chwng joto mile oro kisa misa 13 din bai chubalai phainai. Emni chwrai rok khe pori da tongo jotono? Chwrai masa class 7 o pori tongo. Hingke tei kusu bwrwi tongo, 2 o pori tongo. Hingke tei masa hingke chwrai kho. Hingke abono tabuk phainai bosor rogo bono tamo khaiman, bahai khe chubachu khaiman omo nainai. Bini nanu song, bini ma song bai kok salai khe chwng. Chubanai bini family no.